Getaran mesin cucimu bikin kamu kesal karena berisik? Khawatir dapat merusak lantai rumahmu? Inilah dia, Maskinvolt, solusi praktis meredam getaran pada mesin cucimu pada saat dioperasikan. Maskinvolt dibuat dari perpaduan bahan ABS dan karet silikon, menciptakan produk yang awet dan berkualitas tinggi, anti-slip dan anti-getar. Mengurangi kebisingan pada mesin cucimu dan tetap stabil. Tidak hanya itu, Maskinvolt mempermudah membersihkan kolong mesin cucimu. Dapatkan segera kestabilan maksimal dengan Maskinvolt. Pesan sekarang juga sebelum kehabisan.